Halleluiah. Na tunai kei ua leh ong khawm zihziah phot ni. Sia Thawng Lam in maigum cinah tawmkhat i muk, i kam, i khut, i khe. Nen ciang nai khat bang hun kizang ding ai cia maw? Tuang pen bel i cia ong pai ong pai cia ong sam ding ci nai khat na val leh ci cia nai khat hun ngah dan hi nginah lau kei vo. Khat vei ong khawm dinah David Suan Jesu in kong cih ciang na bang ci ding? Phatna ngah ta hen ci ding maw? Kisin phot ni leh. Sorry mahmah e, kisin kha lo i ciam no. David Suan Jesu in cih cianginah i khut i khe i aw i muk i kam teng tawh bang ci ding? Phatna ngah ta hen ci ding. Tua ciang Topa min tawh hong paipa in ngah ta hen. A sang pena om Pasian in phatna ngah ta hen. Tua teng thum i ngah dia. Nong ot ding uh pen phatna ngah ta hen a masa, a nihna thupha ngah ta hen, a thumna phatna ngah ta hen. A lian pen Jesu pahtawi dih ni le khat nih thum. David Suan Jesu in. Topa min tawh hong paipa in. A sang pena om Pasian in phatna ngah ta hen. Halleluiah. Tua kei ni le. Kum khat a khat vei nisuh nipi kibawl inah tua pen tuni hi. Kalsim inah nisuh nipi kibawl lo a, tuni bekbek pen nisuh nipi kibawl inah, tua ciangah hun sau ta le cinah naupangte zong a nisuh hiang mah tawisak inah, a mit uh a zong a muh ding uh, a khut uh a zong a theih ding uh cinah a kibawl hi inah, hih nisuh nipi cininah Palm Sunday pen a sawt lo inah Topa Jesu mahmah hong tung ding ni nga ni denin Sia Thawng Lam in zong pulak khin mah tawh amah mahmah kumpi dinga hong pai hi napi inah a nuntakna tawh eite a dinginah leitung bup a dinginah sihna a thuak ding hun a mahmah ni nga bek a kisap hun laitakinah Jerusalem ah, sorry, kei a kingah kei. Gualzawhna tawh hong tumna cih pen i Lai Siangtho sungah, hiah Matthai lian 21 sungah kigen a, Mark a lian 11 ah kigen a, sorry, Luka pen 19na hi cin maw? Luka 19na sungah kigen inah, Johan ahih leh a lian 12na, 12, 19 sungah kigen a. Hih Topa Jesu leitungah hong pai lai-inah a nuntak hun sunginah khua khat khit khua khatah na lamdang lak. Tua cianginah cina damsak, dawi nangawn zong hawlkhia napi inah a kidawn cih pen om ngei lo ei ve. Hih Lai Siangtho gospel mun lite ah pen Jerusalem ah gualzawhna tawh hong tum tak cianginah kumpi banginah kidawnin, ki-awng inah, deninah Hosanna, Hosanna ci, kum siminah zong hih kammal i theihsa maw? Hong hon in, hong hon in cinah lametna lianpi tawh kumpi dingah hong pai Jesu a kimuak ziahziah ni pen nisuh nipi hi cinah a kigen nuam hi hang. I Lai Siangtho tupul phuh dinginah Zekhariah a lian 9 a neu 9na simkhawm ni maw? Simkhawm dih ni leh, Zion mite aw, nakpitakin lungdam un. Jerusalem mite aw, lungdamin awng un. En un, na kumpipa uh hong pai hi. Gupkhiatna tawh hong pai a, ahi zongin kiniamkhiatna tawh hong pai-in sin nai loh lano tungah hong tuang hi. Hih kamsang Zekhariah mangmuhna sungah bang gen hiam cihleh, ama i thuciam lui sunga Zekhariah in a gen kammal pen Matthai hih gospel lungdamna thu buli deninah, a kigelhna Jerusalem ah Topa Jesu gualzo a hong lut cih mun li kigen inah, a hiang tua lakah Matthai le Johan inah Zekhariah i thugen pen na la kik uh ei ve maw, na la kik inah. Tua mah bangah hih Zekhariah a lian 9 a neu 9 sungah zong na kumpipa uh hong pai hi. Tua ahih manin lungdam inah Jerusalem mite aw, kipak un. Zion mite aw, awng un cinah, a kigenna ci ni in ah, tuni in ah hih Lai Siangtho Thuciam Thak sungah Matthai le Johan in ah a lakkikna pen tua mah Thuciam Lui sungah Zekhariah a lian 9 a neu 9na bulphuh in ah Pasian kammal thulu thum tawh kikumkhawm ding in ah tuni in ah hong keng ing. In ah Matthai a lian 21 a deuhdeuh in ah ka bulphuhna in ah Matthai a lian 21 sung hi in ah, hih Matthai a lian 21 sung pen pan in ah Topa Jesu gimthuakna ci in ah kipan in ah, tua khit ciang ah Jesu in ah pen a sih ding pen na tel mahmah ci ni maw. In ah a nungzuite kiang nangawn ah zong thum vei bang gen khin in ah, amah pen a sawt lo a sihna thuak ding cih pen a gengen hang un ah a nungzuite zong khua na phawk kha lo. In ah gen khol mah ta se le zong na ciamteh kha lo. Khatvei ciangin ah thuvaikhak khawng hong kineih ciangin ah i ciapteh khak loh a na mahmah dan tawh kibang ding e maw. In ah a thupi mahmah ciang kivaikhak, tua a thupi mahmah cihte mangngilh in vaikhakna bek kiza thei e. Topa Jesu in zong amah a sih ding pen a maimang ding hi zenzen lo napi in ah tua sihna pen leitung mite a ding, nungzuite a ding ah a thupi mahmah cih pen phawk mahmah ahih manin ah zong a kigen, gen thum vei bang kigen in ah, ama thuak ding teng theikhol, haksatna ding teng zong a theikhol ahi zongin ah, hih Lai Siangtho lungdamna sungah kigen kik ciang a khatna kamciam kicinna kumpi ci ni maw, kamciam kumpi cih tuni in ah a khatna na kikum nuam masa hang. In ah Topa Jesu pen piancilna panin ah en suksuk, en suksuk lehang Jesu hong suah ding, Jesu eite honpa ding cih pen Lai Siangtho in ah hong lak den e maw. Ama nuntakna zia ding ci-a, ama mailam a ding ci-a piancil panin ah hotkhiat nading cih pen piancil kipat a kipan ci mai ni, dawimangpa tungah gualzo ding cih pen hong kilak, hong kilak in ah, hih Zekhariah hun tak ciangin ah zong bang piang hiam cih leh, Zekhariah, kamsang Zekhariah hun pen Babylon panin ah saltan in ah hong kileh hun, a khua uh Jerusalem hong tun uh tak ciangin ah, tua hun lai in ah kamsang Nehemiah te, Ezra te zong om in ah, Nehemiah in kulh kongpi ciangin Jerusalem biakinnpi kisiacip in, a khuate uh zancip in, Israel mite a gam uh hong tun kik uh tak ciangin ah, koi pan a pan ding cih thei lo, a sing a suang ding cih thadah, a ten nading uh zong a om nawn lo maw, lungkiatna, lamet beina sungah a om laitakin ah, hih Israel mite in ah bang i ci tam maw ci-in ah haksapi a a om laitak hun in ah, Zekhariah in ah, "Hei Zion tate aw, hei Jerusalem te aw, lungdam in awng un," ci hi ta. Halleluiah. Tuni in ah i nuntakna sungah zong, mataw, piang thei kente ci i lamet i bei laitakin ah, hong piangsak thei ding pen Pasian vanglianpa i neih lam tuni in ah kiphawksak nuam hi hang. Tuni in ah Zekhariah in zong bang a ci hiam cih leh, amah in cik ciang piang ding thei nai lo. Na kumpipa hong pai hi ci-in ah tangko. Tua thu a zak tak ciang, tua thu a gen laitak leh Jesu tuni-a nisuh nipi ci-in ah Jerusalem ah gualzawhna tawh Jesu Israel mite in ah a mit mahmah tawh mu kum pen, Zekhariah hun lai pen BC 518, 20 pawl hi kha ding maw. Tua BC khit cianga kum 500 lom bang a pai khit ciangin ah Jesu, a kumpipa uh Jesu pen Jerusalem khua sungah gualzawhna tawh a lut takpi. Halleluiah. Khatvei ciangin ah i nuntakna sungah zong hih gualzawhna tawh Topa Jesu Jerusalem a lutna cih pen a hong piang ding i lametna sungah lamet bei thei e. Ahi hang tua Pasian i vaihawmna cih pen tangtung lo cih pen a om ngei lo hi. Topa minthanna tang ta hen. Kamciam le a ciam banga a piang. Mataw, tuni in ah Israel mite adingin ah kumpi piang ding cih pen kamciamna hi. Amau tua Zekhariah hun lai-in ah mu kha lo hi mah ta se leh, Israel-te adingin ah kamciam a tangtung kumpi pen Jesu mahmah amah in ah a mit tawh a muh ding un ah hong kilakkhia ni pen nisuh nipi hi cih pen a kigen nuam hi hang. Topa Jesu ahih leh Jerusalem khua zong gualzo a lut lo a, a singlahte tungah va pai a, va kithat mai leh zong a kingah hi. Ahi hang tuni in ah i Lai Siangtho sungah bang gen nuam hiam cih leh i phawk dingin Bible study bel hi kei in ah, Pasian kamciam cih pen tangtung hamtang hi cih thu khatna ah i phawk dingin ah tha kipia nuam hi hang. Topa minthanna tang ta hen. Topa in ah Israel mite a honkhia dingin, a kumpi dingin ah hong pai ding cih Zechariah kiangah a tangkosakna pen Zechariah hun sung tengah tangtung lo thei. Bang hangin ah hih thu tangko zenzen ka hiam cih zong a nuntakna sungah zong ka ngaihsut ciangin ah om thei ding. Khatvei ciangin ah Pasian kiang pana hong pai kammal maw, sanggamte, i pulak hun om a, oi ci-a i maizum zong om thei ding. Ahi hang Topa in ah hong pulaksak leh tua kammal tavuan a la i Pasian hi. Halleluiah. Tua kammal a tangtun matengin ah Pasian in ah bangmah bangmah ah, mataw, eite zong mittaw siahkhau le bangin ah hong musak a, tua hun sung teng khim bang a zing hun zong hi thei ding hi. Tuni in ah kammal, Pasian kamciam hong tangtun nak leh kuamah in zong khaktan thei lo, kuamah in zong humcip thei lo, kuamah in zong nawlkhin thei lo a, a kamciam bangin ah a tangtung tuni in ah i Jesu pen tangthu sungah a om thu bek hi lo a, a taktak hi cih tuni in ah kipulak nuam hi hang. Kumpi dinga hong pai Jesu, Israel kumpi ding bek hi loin, tuni in ah amah a um mi khempeuh a dingin ah Jesu hong pai hi. Matthai lian 21, a neu 1 panin ah en le hang. Tua hun pen ci ei ve, Paisan pawi hun ei ciangin ah Jerusalem ah mihon tampi tak pen pawi sim dingin ah a khua tuamtuam panin ah, a nai a gamla panin ah tampi tak pen pawi sim dingin ah Jerusalem ah om in, tua laitakin ah Topa Jesu le nungzuite, a tangthu pen Sunday school pen ah, Sunday school pek pan ah i theih cin ni in ah, hiah a lim sungah om mah bangin cin ni in, lano tungah a hong tuang in ah Jerusalem ah hong lut tak ciangin ah bang ci hiam cih leh, aw, Topa min tawh hong pai pa in bang ci, phatna ngah ta hen. Aw, tuni in ah David suan Jesu aw, phatna ngah ta in, hong hon in, hong hon in ci-in ah, Hosana, Hosana ci-in ah amau lamet Jesu pen na pahtawi. Khatvei ciangin ah Pasian min i phat tak ciangin, Pasian i biak tak ciangin, eite sungah zong lametna khat pen om le kilawmsa ing. Ai dia, nakpipi omte bang ci? Amen. Khatvei ciangin ah i concept in ah hong khim thei zel e maw? Nidangin ah ka neu lai-a pen a ku a awng leng cin, tua hi ciangin ah kei ku a awng, kei ciang ka awng ngaih ngiat e. Khiam thei nawn lo. Damdam a pau leng zong inn sawm in za ta e. Tua pen bang ci hiam cih leh voksa aksa lut ziahziah ding ci ci maw? Ku citak a ku mai kak e. Tun bel tua voksa aksa tun kikham mahmah ta hi ci. Ku nawn loh ding ka cih leh lah ka aw pen inn sawm dong a kiza hi ta hi cia. Ya, maih nunga siamung pai lai-a maih ci-in ah ka nunga U Mang Bawi tam, amah maih kisam kenteh ci dan khat. In, i lametna khat om maw? Tua cih leng cia Pasian kiang pana thu pen en lametna tawh Pasian zong kibiabia thei. I ngaihsutna tawh a kituak le amen kici, i ngaihsutna tawh kituak kei le zong amen a kici lo, ci thei lo te ve mihing pen maw? Lametna tawh Pasian kibia. Tua hi cianga Jerusalem ah Topa Jesu hong lut tak cianga a mipi a sapite zong lametna khat nei. A nihna kumpi a hong pai. Hong paina pen bang ci hiam cih leh, kei zong Doctor Mung mah hong ci zel ning in ah, a Hebrew ci se le. A Hebrew original word, Hebrew sim, sin ngei in sim thei nawn lo kei ciang ah, ka phenphen, ka phenphen ciang a Lai Siangtho, ZSV le dana Lai Siangtho kong a pen Tedim Bible 77 pan hi in ah, ZSV le Tedim Bible 77 in na gen in ka deih kammal lian maw? En un, kumpipa hong pai hi. Amah dikna le gupkhiatna tawh hong pai hi ci. Halleluiah. Lai Siangtho pawlkhat ah pen tua hotkhiatna pen gen lo in ah, original words ah pen dikna, ahih kei leh thumaanna le hotkhiatna tawh tua Jesu pen hong pai hi ci. Kumpi a hong pai i Jesu. Tuni in ah Israel mite in ah leitung kumpi dingin ah na lamen uh. Ahi hang Jesu hong paina pen leitung kumpi dingin ah hong pai lo hi. Tuma kum nih lai maw leh US ah zong me kitel in ah i pu president pa thugenna phawk lai uh hia? America pen bangci? A khial om lo ding. Ama me suai pen bangci a le? Make America great again. Nunga i pu Obama bangci a le? A words pen, yes. Oh, no mang bai siu cia. Obama sawn nai lopi. Tu dong mah Obama khia zangzang hi lo na ua. Mangngilh baih siu cia, khasa ding ahi aw. Obama khe mah tawh zato kilaklak thei i hi. He, kumpite pen me suai cianga a me ngah nading uh maw tawh. A tuamtuam cin i kumpi bek hi kei ei, leitung kipawlna tuamtuam sungah zong eimah i ngah nading, i u i nau mah ngah nading cia ngah theih nadinga me suena, tua ci, tua ci ding ci, leitung kumpite pen a ngah, a mi ngah nadinga a gen uh hi na, a taktaka pen tawmno cik bek a sem thei ve. Na gen kik kei vo maw? A hiangin ah leitung kipawlna sungah zong, leitung kumpite sungah zong kumpi i cih ciangin ah pen i lamet om e. Nidanga kumpi sem zong hi nai kei e. Kumpi nasem, kumpi sem le kumpi nasem kibang lo maw? In Zopau cuai lo kei cianga na telkhiat ding uh lau ci ni. A soya uh in than ci mai ni. Kumpi pen mi o chotu. Kumpi nasem pen a soya uh in than. Ina a soya uh in than nu le pa pana khang kei cianga ka pa pen a tungsia zong a lian om lai, a nuai a zong mi om lai napi ina ama muna, ama muna pen aman sem thei. Sem thei ang tua a khui e chance pen aman tam na zang het lo e. Cihnopna aw nasep kisam ve ngaw cia u le nau khatin ahih tak cianah nasep kiguan thei. Tua mah banga pen leitung ki-ukna kipawlnate sungah zong pen khatvei cianga e kei ah ci. A dang zong mawhsak kei ni, Topa Jesu kumpi ding hong pai kik ciangin ah James, Johan-te zong pen na vei le na tagak tusak in ci, Lai Siangtho sungah zong mei maw? A luah tak cianga cih pen i Lai Siangtho sungah om lua. Ina ka tute tua ci, tua ci ve aw cih tawh, ka tate tua ci, tua ci ve aw cih pen leitung ngeina a om e. Tua mah banga kumpi ding pen a ki-ut tek. Tua hi kei leh makai ding cih pen a ki-ut tek maw? Tua kei makai hi leng ka u ka nau hong huai masa ning. Kei ka makai hi leng ka khua ka tui hong huai masa ding cih vive a i lametna om e maw? Kumpi ding, makai ding i teel khak ciang. Hi lo hong ci kei un maw, ahi ka gen. Tua hi cianga pen i unau sung pana panmun khat hong ngah leh ei zong kimai ngah leh na ci uh hia? Hong ngah kei leh i maigum ngeungau e, dana Sia Thawng Lam cih dan leh maigum thei. Tua pen i u i nau ei kei leh ei a ding a khui ei khat peuhpeuh i ngah theih nadinga pen kihanciam tek. A hiang inah Jesu Khazih tuni inah leitungah hong pai a kumpi dinga hong paina in pen tua leitung mite lametna le leitung thu tawh kilehbulh, citaka kilehbulh ahi lam kong gen nop luat maninah tua thu teng hong gen hing maw? Inah Jesu pen leitungah hong pai pen dikna le hotkhiat nading ci. Halleluiah. Jesu min pen Yeshua hi inah, hih munah i phawk dingin a pen tua Jesu pen dikna le hotkhiatna hong paipih hi het lo a, amah mah pen hotkhiatna hi cih tuni inah lungdamna thu a tangko nuam ing. Topa minthanna tang ta hen. Tua Jesu ahi Yeshua, salvation, Jesu mahmah in ken hong pua hi lo a, keimah pa pen hotkhiatna hi cih tuni inah hong tangko khia hi. Topa in a telsiam ding thupha hong piaksak ta hen. Tua Jesu leitungah hong paina in ah hotkhiatna hong puak ding hi lo a, amah a sang mi khempeuh in hotkhiatna a ngah nadingin hotkhiatna ahi Jesu tuni-in ah leitungah kumpi dingin ah hong pai hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua kumpi hong paina in ah thal tawi-a, hiam tawi-a hong pai hi lo a, amah in kiniamkhiatna le dikna lim pua in ah leitung mite adingin ah amah mah singlamteh tungah a kiphal dingin ah hong pai hi cih thu nihna kigen nuam hi hang. Israel mite, a minamte in ah a bangci lawmlawm hawmthawhna tampi om. A bang hangin ah ei lamet pen hih Rome-te i khut sungah sila bangin, sal bangin a kiom den suahtak nading cih pen a lametna. Tuni-in ah mihingte sungah zong lametna pen a kinei tek e maw? Tua a lametna uh pen bang hiam cih leh kumpi leitung uk dingin amau bittaka a kem ding kumpi, amau i a khuai a ye, ya paing khuai khempeuh a ngah theih nading kumpi cih pen Jesu na lamen uh hi. Tua pen leitung haksatna sungah om uh ahih manin suahtak nading pen a deihna khial hi kici thei lo. Ahi hangin ah amau lamet Jesu hong pai tak ciangin ah thugen siamte in ah hiah lano pen kiniamkhiatna tawh Jesu pen tuang hi ci-in ah lano tungah tuang. Jesu lano tungah a tuan manin ah a kiniamkhiat hi het lo a, kiniamkhiatna lim, hih munah zong a kammal maw, kiniamkhiatna lim a lah nadingin lano tungah hong tuang hi. Halleluiah. Kiniamkhiatna tawh lano tungah a tuang hi lo a, kiniamkhiatna lim a la dingin lano tungah hong tuang a. Tua kumpite in ah nungkum in ah Bible study ka lai ka lem kik leh zong gen khin ing in ah, Palm Sunday ni mah in ah Bible study pia kha ing in. Kumpi ngeina ahih leh sakol hong tuangte pen gal adingin ah kumpite in ah tua sakol maw, kumpi le gal adingin ah sakol kizang in ah, lano cih ciang la a kicih tak ciangin ah kumpi le kilem nadingin ah a kizang hamtang hi cih, Lai Siangtho siamte in ah gen in ah tua kumpi dinga hong pai Jesu, amah in ah tua kumpi, leitung kumpi bangin ah hiam tawi-a bangci dia, aana teng dinga, ahih kei leh thuzawh thu tawh leitung a uk dingin ah hong pai hi zenzen lo ahih lam tuni-in ah Jerusalem ah gualzo a Jesu a lutna thu ah i phawk ding, kumpi dinga hong paina pen nunnemna tawh, dikna tawh, leitungah lungnopna, peace a hong puak dingin ah Jesu tuni-in ah kumpi dingah hong pai hi cih thu nihna a kigen nuam hi hang. I nuntakna sungah zong khatvei ciangin ah, i nuntakna nuam zaw, a hoih zaw ci-in ah kigen. Zani sangin tuni hoih zaw, tuni sangin ei bek pau lo ding, no zong pau zek leu cin. Fair thei ding maw? Zani sangin, tuni sangin, tua pen i lunggulh ei ve, idea. A beisa kum sangin tukum hoih zaw, tukum sangin mailam ah hoih zaw ding cih pen i lametna ei ve, idea. Tua ciangah a beisa ah, huate bel gen nawn kei ning nah. Sipuai kibawl, kisum, khat peuhpeuh kihanciam, lawhcing lo. Khatvei ciangin ah thasan i gel bangin ah tangtung lo cih tak ciangin ah, aw, mai ciangin ah, mailam hun ah cih pen mihingte in ah i lametna om den e. Idea, lametna tawh kinungtate. Tua ciangah i nuntakna sungah a hoih zaw hun cih mihingte in ah kilamen, a nuam zaw nuntakna cih pen mihingte in ah kilamen. Tua ciangin ah, daupai zawngna cih pen mihingte in ah a kilamen den. Tua ahih manin ah i thasan, na kisem, ma kipang tentan in ah khatvei ciangin ah i nuntakna in tua a hoih zaw, ahih kei leh tua a nuam zaw nung i delhdelh, i gilhdelh kawmkal pan a kibah thei e maw? I nuntakna kibah thei. Bang hiam cih leh leitung nate in ah hong luah tak ciang, tua leitung nate sungah i nuntakna i diahkhak tak ciangin, i kha, i lungsim, i nuntakna kizawngkhal thei. Tuni-in ah sanggamte, tuate sangin ah a nuamzaw cih pen Jesu sung lo ngal ah om lo hi cih tuni-in ah good news message hong puak ka hi hi. Halleluiah. Jesu sungah na khempeuh kicing. Jesu sungah na khempeuh piang thei. Amen. Nakpipi amen ka za thei dia? Jesu sungah a piang thei lo om lo hi. Halleluiah. Tuni-in ah kumpi dinga hong pai Jesu, tua ama sungah i nuntak nak leh a piang thei lote, a piang thei lo laitak a piangsak thei i Pasian hi. Halleluiah. Tuni-in ah i nuntakna sungah, leitung dahte sungah kidemna, leitungah khat in tua ci, tua ci le ci, khatvei ciangin ah a ning nga ning huai lo mahmah e maw. Ahi hang Jesu sungah i nuntakna a kip nak leh Jesu tawh tonkhawm peuh leng na khempeuh nuam ci-a la a kisa hiauhiau thei ding hi mai ve. Praise the Lord. Tuni-in tua Jesu kumpi Jerusalem ah hong tum a, nang nuntakna sungah zong hong lut nuam hi. Tua Jesu kumpi na i san nak leh tua kumpi thuneihna na nuntakna sungah a vang hong musak ding hi. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. A thumna hong uk kumpi. Zekhariah a lian 9 a neu 10na sim pak ni. Zekhariah 9:10na. Gal kidona lengte. Keimah in Ephraim panin sakol lengte, Jerusalem pan sakolte ka beisak ding hi. Galdona thalte ka kuaitan ding hi. Amah in minamte tungah kilemna thu gen ding hi. Ama ukna gam in tuipi khat panin tuipi khat dong hi ding a, gunpi panin leimong dong ahi ding hi. Halleluiah. Jesu ukna gam in ah Zekhariah in bang na gensuak hiam cih leh, tuipi khat pan tuipi khat dongah, leimong khat panin ah, gunpi panin ah leimong khat dong hi ding hi. Tuni-in ah Jesu tua kumpi dinga dikna le hotkhiatna tawh hong pai kumpi Jesu ukna in ah ciangtan nei lo hi. Mong khat panin mong khat sungah ama ukna hong kizel. Jerusalem ah khatvei ni khat kumpi dingah a va lut ngei Jesu sihna thuak in ah hong thawhkik ciangin khatvei ni khat kumpi nawn lo a, a tawntungah a mang dingin tuni-in ah hong thokik Jesu Khazih ahi hi. Halleluiah. Tua a mang tawntung Jesu Khazih ukna in ah tua Israel mite tung bek hi lo in ah amah a um mi khempeuh tungah tua ukna hong nei ta hi cih pen thu thumna kigen nuam hi hang. Hong uk Jesu tuni-in ah nang nuntakna sungah na uksakna hiam? Nung in ah i kumpipa in ah a tuamtuam thu in ah ice ci in ah ye khe hi lo maw? Tua ciangah i Facebook te lem le hang na pai uh ciangin ah bangci, green card neiten green card pua, citizenship lai neiten citizenship lai pua, mapongtin pua ci. Kei bang tua zaw e. Inn kimah ka pai zual pak ding nangawn ah ka mapongtin tawi tangtang e. Tua pen mawtaw hawl kei leng zong a pua tangtang kei ve. Khatvei a pa, nang hawl lo maw, nga pha keng ci, okay ci. Na mapongtin, na mapongtin ci lai a lau thawng mahmah. Kumpite thu ka man da. No zong mang tek nuteh. Mataw, Kawlgam ah pen lamgei ah billboard te om in ah, mu ye ma maung ne, maung ye ma mu ne ci ei ve. Tua ciang a khamsa hawl lo ding, i hawl le zong kham lo ding cih pen kimang tek e maw, law pen. Kumpi gam khempeuh ah pen laws and regulation ci in ah upade pen a om den e maw. Tua law tungah i zuih naknak leh ei pen kimat kihenna tawh, mawhsakna tawh a kipel ei ve. I tel thei a, kumpi gamte ah. US ah zong law tampi tak om. Hong uk kumpite thu mang ding, hong uk kumpite in bangci gamta ding cih pen a ciang matsa e. Tuni-in ah tua hong uk kumpite mitmuh a ci ni maw, leitungah hong gam khatah a uk kumpite in tua ci ding, tua ci ding ci-a thu i mang tek mah bangin ah Tuni i nuntakna sungah tawlkhat suk bel a tawntunga eite hong uk den ding Jesu kumpina i neih leh tua Jesu kumpipa thu a mang ding pen tua tapidaw khempeuh i zuih ding hi lo hiam cih a thumna hong challenge nuam ing. Halleluiah. Halleluiah. Kei pumpi, kei ut bangbang, kei nuntakna, kei deih bangbang ci-a kumpite na hong uksak buang hi lo hi ven. Na ci uh hia? I inn khat i lei tak ciangin ah, ei HOA omte ci ni, tel bel tel mel khangin, a nungah inn bikha laplap ding khawng, a inn mai-ah lopa i met ding khawng pen amah nei uh e maw? Tua ci lo ding. Khatvei-ah sanggamte in a sapte a inn ua hi lungdam bawl decoration mei khaisuak uh e. Khaisuak i cia veng kipawlnate in khai thei lo ding lai pia lakhia lian uh. Thuman dan mihingte maw, tawh leitung hong ukte, leitung aana neite thu pen a gen le a gen banga bangci kimang dandan mai e. Idea, no zong law and regulation pen thuphok ngei kei nuteh, hong um ngiat ing ZCC pawlpi mite. Halleluiah. Kumpite in tua cih le tua lianlian hi ve hang maw? Kumpite in ah tua ci kei le zaw a hih ngam ding kuamah om khang e, na ci uh hia? Kumpi langpang ding kuamah om khang, hong um vet keng. Thumang tek hang e. Tua ciangah ei US ah i tun tak cianga US gam mi suak, Kawlgam ah i om lai zong Kawlgam kumpite i thukhun thupiak mangin ah i sep ding, i sep loh ding cihte i khentel theih mah, a thumna kong challenge nuam ka cih mah bangin ah, tuni-in ah na nuntakna, i nuntakna sungah hong uk dinga hong pai kumpipa thu i mang hiam? Halleluiah. Tua kumpi deihna bangin i nungta hiam? Tua kumpi na nuntakna hong uk nuam a, ama ukna i mang ding hiam cih pen a thumna i ngaihsut dingin ah hong pulak nuam ing. Jesu ka kumpipa hi. Tua Jesu la sungah sa hang ei maw? Jesu lianbel ta hen. Mate, ka mawhna khempeuh hong maisakpa, ka natna khempeuh hong damsakpa nungta hi. Jesu ka sungah nungta hi, tha ngah taka i sak laitak na sungah a nungta takpi Jesu hong uk hiam? Tuni-in ah sanggamte, khatvei i nuntakna, i Khristian nuntakna, i tapidaw nuntakna kisittel dingin ah hong zawn nuam ka hi. Tua Jesu in i mawhnate hong maisak theih nading a nuntakna mah kikham a hong pai. Matthai a lian 28, 27, Marku 15, Luka 23te sungah, Johan 18te sungah bang i hiam cih leh, hong tung ding Friday ciangin ah Topa Jesu singlamteh tungah amah mawhna a bang kilkel lo, mawhna a bawl het lo Topa Jesu, ei leitung mi khempeuh mawhna tang dingin sihna a thuak ding ni. Tua laitakin ah Gethsemane huan ah amah kimanin Pilate kum, mangpa mai-ah thu kisit laitakin ah Pilate in bang ci hiam cih leh, tua ma ni li in ah, "Hosanna, Hosanna, hong hon in, hong hon in," ci-a a tangkokote sung pan mah in ah, hih Jesu that ding, that ding ci-a a tangko mite thu mangin ah, thu khen dingin ah a om laitakin, tua thonginn sungah mawhna lianpi bawl a thong a kia. Tua hun laitakin ah guta buluhte, mawhna lianpi bawlte pen singkhawm tungah sihna a thuakte hi in ah, tua thonginnpi sungah mawhna lian penpen a bawl Barnabas na om hi. Tua Barnabas honkhia ding maw, Barnabas suaktasak ding maw, Jesu ahi Khrist that ding i hiam ci-in ah mipite kiangah a dot takteh, mawhna neipa suahtaksak a, mawhna nei lo Jesu Khazih sih nading thu hong piang hi sanggamte. Tuni-in ah Lai Siangtho in tangthu ahih manin hi lo a, tua Barnabas bangin ah eite zong mawhna sungah a kidim mite, eite sihna i thuak ding kim lai, Jesu Khazih amah mah hong kikhamin, amah mah in a nuntakna hong piakhia in, amah mah in eite tang dingin sihna hong thuak ahih manin, tua kumpi a hong pai Jesu Khazih nang nuntakna sungah tuni-in ah ei sep kul nawn lo a, hotkhiatna hong pia kingkeng pen i kumpi Jesu Khazih ahi aw. Halleluiah. Tua Jesu in ah i mawhnate hong maisakin, i haksatnate sung panin hong suaktasak a, amah i sap ciangin hong dawngin i lunggulhnate a thei. Tuni-in ah mihing Lai Siangtho Matthai sung mah in ah mihing in sammal phazah zong kisim thei lo, Jesu in tua teng sim thei a, na min na puam a hong thei hi. Leitung kumpi in, ei, kei Dim Hau Cing hing, ci-a en nak tel mahmah napi in leitung kumpipa in ei hong thei lo a, a hiang tuni-in ah a mang tawntung Jesu Khazih in nang hong nak tel mahmah hi, sanggam. Halleluiah. Na lungsimah bang ngaihsut hiam hong thei hi. Na ngaihsutna sungah bang thu gel na hiam cih Jesu in ah hong tel mahmah hi. Tua zawh dongah hong tel, hong uk kumpi Jesu Khazih, ama ukna sungah eite mang, ama deihna mangin, ama ukna sungah eite khanglian lo ding hiam cih tuni-in ah ka thutawp nadingin ah kigen nuam hi hang. Tua Jesu hiamtawh in hong pai lo a, itna lak dingin, daihna hong puak dingin, hotkhiatna hong puak dingin ah tuni-in ah eite nuntakna sungah a uk dingin hong pai Jesu Khazih hi. Tua Jesu Khazih ka Topa hi, ka kumpipa hi, kei ama deihna bangin a sem ding hing ci-in ah tuni-in ah i nuntakna i ki-ap ding leh kumpi in ah i man ding leh i vekpi in ah dingto in ah dawn un, Jesu min vanglian ci-in ah Pasian min phatkhawm ding hi hang.